Zıgıbiyemge, altın tikine beştirge, final ağır kapsıyla gönderilirler. Alexey Baraviskay, Arasya Dünükhanı'da, Konstantin Глаза, Саха Республикада. На ковре полуфинальной встречи весовой категории до 66 килограмм приглашается Алексей Боровицкий, сборная России, Константин Глазов, Республика Саха-Якутия. On mat B, we start semi-final in weight 66 kg and invite Alexey Borovitsky, National Team of Russia, Konstantin Vlasov, Sakha, Yakutia. Zıgıbiyemge, Кенигисте, Максим Кафланов, Арасya Дünükhanı. На ковре С победу одержал Максим Капланов, сборная России. Mat C winner, Maxim Kaplanov, National Team of Russia. Zıgıbiyemge, Amon Tekimle beştirge, Sanadiki Tahıl kapsıyla gönderilirler. Beksultan, Talantayев, Begov, Kırgızstan, Maksat, Sagantаев, Kırgızstan. На ковре С начинаются утешительные поединки весовой категории до 84 килограмм. Приглашаются представители Кыргызстана Бексултан Талантбеков, Максат Сагентаев. On mat C, we start repechage match in weight 84 kg and invite representatives from Kyrgyzstan, Beksultan Talantbekov, Maksat Sagintayev. На ковер С приглашается Максат Сагентаев.
Aydar Başınamayıp Степан Соколов өз барлығында. Bir kayıttıra çempiyon öldüğü bu deha. Köydenizde çempiyonu bir adamı geldi. Bravo'la Aydar Başınamayıp Россия kazandı. На ковре победу держал Алдан Большой.